Audio Jungle. Audio Jungle. Bendiciones, hermanos. El día de hoy les traigo un taller de aros de gloria. Vamos a ver de qué se trata este instrumento. Este instrumento lo podemos conocer con la palabra de timbel o tabret. También se conoce con la palabra hebrea tov, que quiere decir pandereta. Veamos lo que nos dice Isaías 5, 11, 12. Dice: ay de los que se levantan temprano en la mañana para que puedan tomar un buen trago, que continúan hasta la noche hasta que el vino los inflame. El arpa, el viol, el timbel, la pipa, el vino están en sus fiestas, pero no consideran la obra del Señor, ni consideran la operación de sus manos. Bueno, aquí lo que nos interesa de este versículo bíblico que estamos viendo de Isaías es donde viene la palabra timbel. Esta palabra quiere decir las panderetas, lo vemos como una referencia bíblica. También podemos hablar sobre este instrumento que es un aro de alabanza, se conoce con ese nombre. Y lo podemos encontrar como la palabra Job, que significa aro o argolla. También el pride, que significa alabanza. El aro de alabanza tiene un diseño circular que significa eternidad, que no tiene ni principio ni tiene fin. Los aros de alabanza están adornados con pequeñas tiritas metálicas que tipifican el sonido del aire que emiten las panderetas y el sonido que emiten y profetiza la lluvia o fructificación. Eso lo vemos en Santiago 5, 18. Como la mayoría de los estudios o las referencias bíblicas que nos dan para este instrumento, podemos ver que tiene mucha relación con el pandero. Si vemos todos los instrumentos, siempre nos lo van a relacionar con el pandero. Hemos visto muchas academias lo enseñan y siempre lo van enseñando con referencia al pandero. Buscamos referencias en internet y lo vamos a encontrar de esa manera. Pero nosotros, aquí en la Escuela Internacional de Danza Jaciel, se los enseñamos de otra manera. Les decimos que, digamos, lo que es el término de timbel y tabret, para nosotros no es correcto. ¿Por qué? Lo vamos a ver que el hot price aquí sí lo encontramos como una manera un poco más correcta de llamarlo, como un aro de alabanza. Pero lo que es la referencia con el pandero, nosotros lo hacemos a un lado. Dejamos estas referencias para utilizarlo exclusivamente para el pandero. Para los aros de gloria, nosotros utilizamos otras referencias. ¿Okay? Como les decía, estaba la referencia como aros de lluvia, hop de gloria, hop price, los aros de gloria y los anillos de alabanza. Para nosotros son estos términos. Entonces, para entender un poquito qué es un anillo, qué podemos encontrar en la palabra de Dios de referencia de qué nos habla un anillo. Ok. El anillo en los tiempos bíblicos se consideraba como el toque final del atuendo de una persona. Recibirlo era signo de aceptación. Podemos buscar la cita bíblica de Lucas 15, 22. También vemos que cuando Dios restauró la prosperidad de Job, sus familiares le obsequiaron un anillo. Siempre en la palabra de Dios vamos a estar encontrando mucho sobre este instrumento. Un anillo, veamos el simbolismo, veamos la semejanza con el aro de gloria que nosotros utilizamos, su manera circular y un anillo. El anillo se graba con el sello particular de su dueño, de modo que si pudieses estampar ese sello en las tablillas de barro húmedo, bien para tratados comerciales o para asuntos de estado. Lo vemos en Esther 8, que utilizaban ese anillo para sellar asuntos del reino. Los reyes o miembros de la corte usaban anillos como sello real distintivo y el faraón de Egipto dio a José su propio anillo real. Vemos la referencia en Génesis 41-42 y lo mismo hizo el rey Asuero con Amán y Mardoqueo en Esther 3:10. También podemos ver que Judá entregó su anillo, o sea su sello, a Tamar en Génesis 38:18.
Y con la vestidura sacerdotal, el pectoral debía llevar anillos de oro para sujetar con el efod. Iban anillos y sobre él sujetaban el efod. La palabra original tabar, que quiere decir anillos, anillo, o sello o un anillo de cualquier tipo. ¿Okay? También podemos ver otros significados en el hebreo, es muy rico en su lenguaje, y aquí podemos ver, les mostramos en pantalla el vocabulario hebreo y cómo significa. La mayoría siempre van a tener relación con un anillo, con un sello. El anillo, por carecer de principio y fin, simbolizó la eternidad. Lo vemos en el diccionario bíblico ilustrado, que nos dice que el anillo era una señal de distinción, era un precioso regalo y una alianza de amor, y también era signo de alegría. Esto lo podemos encontrar en el diccionario bíblico ilustrado para que vean estas referencias y vayamos nosotros relacionando todo esto con este instrumento de danza que vamos a practicar el día de hoy. Los aros de gloria es un instrumento brillante que te ayuda a expresar externamente lo invisible en diferentes formas de adoración y alabanza, grandeza, que están en el depósito de tu corazón. A través del instrumento queremos expresar lo que hay dentro de nosotros, externarlo para que todas las personas que nos miren cuando danzamos puedan ver qué es lo que hay dentro de nuestro corazón. Como el rey David, vamos a exponernos delante del pueblo y vamos a expresar todo lo que hay dentro de nosotros. Pero en la Escuela Internacional de Danza Jaziel, nosotros vemos este instrumento con otro nombre. No sé si lo habían escuchado alguna vez. Nosotros lo vemos como el tamiz de Dios. Este es el simbolismo que nosotros le damos a este instrumento de danza, un tamiz de Dios. Sentimos que tiene un poco más de relación, tiene un poco más de contexto el instrumento y el movimiento que él tiene, este instrumento, cuando danzamos. El círculo, la argolla, el aro y las cintas, cuando se mueven, se asemejan más a este instrumento. Veamos de qué se trata. Okay. Vamos a estudiar en primer lugar el aro. El aro representa la zaranda o el aventador. En los tiempos bíblicos vamos a encontrar de qué se trataba este instrumento, de qué era la zaranda. El tamiz es esto, una zaranda. Los tassel y las lluvias van a representar el trigo lanzado. Cuando nosotros movemos el aro, sus movimientos van a representar el trigo que es lanzado al aire, su movimiento. Y el viento es la función del Ruach HaKodesh limpiando el trigo. ¿Qué es el Ruach HaKodesh? Es el Espíritu Santo, que es el que viene a actuar en medio de la danza que estamos ejecutando. Nosotros simplemente somos instrumentos, el aro es un instrumento que estamos utilizando, pero ¿quién es el que le va a dar función? Es el Espíritu de Dios, mientras estamos ministrando la palabra de Dios, estamos ministrando una danza. Entonces, ese movimiento, el viento, que es el que hace que todo se mueva, es lo que va a representar el Espíritu de Dios. Es un instrumento que hace separación entre lo profano y lo santo, ¿okay? Apartando las bendiciones de Dios de lo mundano. Esta zaranda lo que viene a hacer, viene a limpiar, viene a purificar. Es un instrumento que limpia el ambiente espiritual, porque él viene a hacer esa separación entre lo santo y lo profano. Es un instrumento muy precioso que nosotros podemos aprender de él cada día más. Vamos a ver en esta siguiente imágenes, vamos a ver una ilustración para que entiendan un poco más el concepto de lo que les estoy hablando. En estas siguientes imágenes quiero que vean este video para que entiendan un poco más el concepto de lo que les quiero enseñar sobre el tamiz de Dios. Vamos a ver en el primer video cómo ellos lanzan el trigo al aire. Y comparemos el instrumento, el aro, el tamiz de Dios, cuando nosotros lo movemos, lo lanzamos, el movimiento que tienen los tassel, las cintas.
la semejanza que hay en ella. Ahora, el segundo video que vamos a ver, este video ellos llaman y ellos piden viento, ellos dicen viento, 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 y se preocupan que el viento esté en ese momento, esté presente, porque el viento es indispensable para poder lanzar el trigo al aire y él caiga con fuerza para que sea separado el grano. Veamos el video. Viento, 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 viento. Sí. Ven, es importante el viento para poder separar el trigo. Es igual para nosotros importante la presencia del Espíritu Santo en medio de una danza. El aro de gloria se usa de acuerdo a su significado. Si lo usas con entendimiento y autoridad, puedes causar muchas cosas en el mundo espiritual. Pero para eso tenemos que conocer este instrumento, conocer su fundamento, conocer cuál es su uso, poder respaldarlo con la palabra de Dios y encontrar el significado correcto, porque las cosas debemos hacerlas con entendimiento, nos dice el apóstol Pablo. Los aros es un instrumento profético. Uso figurado. En tiempos antiguos, el anillo de sellar llegó a convertirse en una expresión proverbial con la que se aludía a personas o cosas valiosas. Jeremías profetizó que el rey Joaquín de Judá no se libraría de la calamidad aunque fuese un anillo de sellar sobre la diestra de Jehová. Y en efecto, Joaquín fue destronado después de una gobernación muy breve. Aquí podemos ver referencias bíblicas que podemos profundizar más adelante. Las representaciones del aro. Lo podemos ver como un símbolo de aceptación, como símbolo de prosperidad, símbolo de autoridad, de dignidad, alegría, un precioso regalo. También lo podemos ver aquí como actúa como el tamiz de Dios, que es un instrumento de prueba, es un instrumento de limpieza y recolección y es símbolo de separación. Les dejo de tarea que ustedes estudien estos versículos bíblicos para que profundicemos más sobre este instrumento tan bonito. El aro de gloria es un instrumento profético que utilizamos para declarar un mensaje con autoridad y Dios sellará esta palabra para que se cumpla. Recordemos que estamos viendo el aro de gloria con dos significados. Lo vemos como un anillo para autoridad, como algo para sellar, y lo vemos también como el tamiz de Dios, como una zaranda para limpiar y purificar, hacer separación entre lo santo y lo profano. Los anillos de alabanza se pueden ver como representación de la gloria de Dios. Son objetos hermosos. Algo interesante sobre este instrumento es que fue utilizado como símbolo de autoridad para sellar y el actuar del Ruach HaKodesh, del Espíritu Santo. Los aros de gloria utilizan cintas largas que son el prototipo del Espíritu Santo y los aros, el anillo, son símbolos de autoridad y pacto y cumplimiento de promesas. El aro de gloria es un brillante instrumento que te va a ayudar a expresar externamente la impresión interna de alabanza, de adoración, de grandeza, de poder, de dignidad de Dios y que está en lo más profundo de nuestro corazón, porque la alabanza es una expresión externa de la impresión interna. Es como expresamos externamente lo que hay dentro de nosotros. Porque la danza es un movimiento externo motivado por un sentimiento interno, con la cual podemos plasmar nuevos diseños
para nuestro Creador y sorprenderlo cada día. Los aros representan la perfección. Lo completo no tienen principio ni fin. Es un instrumento que enciende el fuego, aviva el mover del espíritu. Sus cintas le recuerdan al enemigo los látigos que Jesús recibió por nuestra causa, representando hoy en día nuestra victoria y su derrota al haber resucitado Jesucristo. Es un instrumento de gozo que trae júbilo entre el pueblo. Al moverlos de arriba abajo podemos ver que es como una lluvia de gloria y muestra el poder de Dios y su autoridad. Bueno, hasta aquí les dejo este tema, un pequeño resumen. Es un instrumento que lo podemos profundizar más, podemos sacar más estudios sobre él, podemos adentrarnos más en la palabra de Dios y encontrar más cosas sobre él. Pero ahora vamos a la práctica. Les dejo esta pequeña semillita. Espero que sea de mucha bendición para ustedes, para sus vidas y sus ministerios. Y ahora queremos enseñarles las rutinas de este instrumento. Bendiciones. Bendiciones, hermanos. Una vez más estamos aquí en este Congreso Internacional de Danza Sonidos del Cielo de la Confederación Internacional de Danza Tikkun Olam. Esperamos que todos estos días que hemos estado en Congreso, a través de los talleres, de las enseñanzas, las prédicas, de los conversatorios, todo haya sido de mucha bendición para ustedes y para su ministerio. En esta ocasión queremos continuar con un taller más sobre los aros, o el aro de gloria, o como lo vimos en la enseñanza anterior, el tamiz de Dios. Esperamos que esta pequeña enseñanza sobre el tamiz haya calado en el hondo, en lo más profundo de sus corazones y que lo pongamos en práctica. Este pequeño tamiz, ese movimiento, el fluir del Espíritu de Dios a través de él. Vamos a ver la primera rutina. Una observación: en los aros nosotros podemos danzar con un aro y podemos danzar con dos. Por lo general, en muchos instrumentos lo podemos ver, lo que es en las cintas, en las banderas, en los aros. El instrumento se hace exactamente igual con ambas manos. ¿Por qué? Porque podemos danzar con ambos instrumentos. Podemos danzar con dos aros en una mano, con dos cintas, con las banderas. Son instrumentos que son para ambidiestros. La palabra nos dice que tú adiestras mis manos para la batalla. La palabra no dice que adiestras mi mano, adiestras mis manos para la batalla. Y nosotros como guerreros del Padre estamos aquí, guerreamos a través de la danza y vamos a adiestrar nuestras manos. Es importante que cuando dancemos no tengamos esta mano aquí, esta mano perezosa, mientras la otra hace los movimientos, esta perezosa. Esta mano siempre va a ejecutar el mismo movimiento que hace la mano que tiene el instrumento, o lo podemos hacer con dos instrumentos. Entonces vamos a la práctica. Vamos con la primera rutina que se llama exaltación, que está en Isaías 25:1. Vamos a ver la referencia bíblica de él. Vamos para estas rutinas, igual lo vamos a ejecutar como vimos el de manos. Primero hago la rutina fluida de frente para que ustedes puedan observar la rutina y ver cómo es, y después las voy a ejecutar de espaldas para que ustedes me sigan. ¿Okay? Vamos a ver exaltación. Esta sería la rutina de frente. Ahora vamos de espalda. Vamos a practicar conmigo. Iniciamos con pie derecho en punta al frente y con ambas manos hacemos cruzo, abro de medio lado, abajo, cruzo, abro, cambio de pie en punta, cruzo, abro. Vamos a hacer este movimiento: punta derecha, punta izquierda. El movimiento de la mano hace esto. No es tirar, espantar moscas con el aro, con el tamiz.
es hacer ese movimiento de 8, hacer un movimiento de unción. De unción esférica. Aquí vamos una vez. 1, 2, después pongo el pie izquierdo para sacar el derecho en pasé, extiendo, brazo izquierdo al nivel de los hombros y el pie izquierdo atrás en punta. Pasé, 1, 2. Hago este movimiento de unción abajo y subo. Una vez más, cruzo, abro, cruzo, abro. Tiro, 1, 2, exalto 2 veces, hago el movimiento unción y termino en victoria con pie derecho en punta al frente. Una vez más, cruzo, abro, exalto 1, 2 veces, hago este movimiento unción y levanto. Una vez más, recordemos la cabeza, sigue el movimiento. Una vez más, cruzo, abro, punta, cruzo, abro, punta. Exalto, 1, 2. Hago unción mientras mi mano está a nivel del hombro. Hago una gloria y cuando bajo los brazos y subo en victoria. Una vez más, cruzo, abro. Extiendo, saltando 2 veces. Unción. Brazos siempre rectos, recordemos no quedar aquí. Son brazos arriba en victoria, sin codos, brazos rectos. Una vez más. Una vez más. La última vez. Hasta aquí sería la rutina exaltación. La siguiente rutina se llama nube de gloria. La vamos a encontrar en Éxodo 16:10. Una vez más la ejecuto de frente y luego la hacemos de espaldas. ¿Okay? ¿Ok? Ahí está de frente, me disculpa porque casi no tengo espacio para desplazarme. Vamos nuevamente. Iniciamos hacia la izquierda con movimiento Mayo. Hacemos 1, 2, pongo, estiro brazo, tiro izquierdo, derecho en punta y hago 2 glorias. 1, 2, pongo, hago 1, 2, extiendo, 1, 2. Quedé aquí para hacer un giro maque. Después del giro maque voy a girar hacia la derecha en pivot. Giro en pivot y extiendo, quedando con el pie derecho en punta. Una vez más, vamos, 1, 2, extiendo con 2 glorias. 1, 2, 2 glorias, giro maque, un pivot y extiendo. Esa sería la rutina nube de gloria. Una vez más, vamos a hacerla despacio. 1, 2, 2 glorias. 1, 2, 2 glorias. Giro, maque. Aquí quedo preparado para hacer el pivot. Pivot. Quedo con los pies cruzados al frente, saco y exhalo.
Quedamos aquí. Una vez más. 1, 2. 1, 2. Giro maque. Giro pivot. Y saco. Una vez más. Esta sería la rutina Nube de Gloria. Vamos a ver la siguiente. La siguiente rutina se llama Nuevo Pacto. Esa la encontramos en Jeremías 31:31. La rutina va así. Así es la rutina, es muy sencilla. Vamos a practicar. Iniciamos con el aro, lo tomamos, el tamiz, lo ponemos aquí a un lado como en la cadera. Y después de que estamos aquí en la cadera, vamos a hacer igual este movimiento que hacíamos, la exaltación. Entonces, lo tengo aquí y exalto y exalto 2 veces. Después de esto vamos a hacer una gloria en danza, que es abrir, gloria en danza, permítanme, casi no tengo espacio. Después de que exalté 2 veces, de aquí, abro y hago el gloria en danza. Es abrir y poner el pie derecho en punta junto a la izquierda con nuestra mano izquierda extendida, como si tocáramos en la palma de nuestra mano. Entonces, abro y vamos a hacer 4 lazadas hacia arriba. Hacemos 1, 2, 3, 4. Mientras nos desplazamos 4 espacios hacia el lado derecho. 1, 2, 3, 4. Hacemos media batalla. Giro. Pie derecho pasa atrás, hacemos una reverencia y presentamos. Ahora sí, vamos de espaldas. Iniciamos aquí. Media batalla, giro. Vean aquí el pie derecho pasa atrás, hacemos una reverencia y exaltamos. Una vez más. Tres, 4, media batalla, giro, reverencia y extiendo. Una vez más, recuerden, esta rutina tenemos que desplazarnos lo más que podamos. Aquí es por cuestión de espacio, no lo hacemos, pero en una congregación, cuando dancemos, podemos utilizar todo el espacio posible. Una vez más, dar una cintura, vamos a exaltar. Uno, 2, 3, 4. Media batalla, marco, giro, reverencia. Una vez más. Gloria en danza. Lazadas, 2, 3, 4. Media batalla, marco, giro, reverencia. Una vez más. Abro, gloria en danza. 1, 2, 3, 4. Media batalla.
giro, reverencia y exhalo. Quedamos aquí presentando. Una última vez. Saltamos 1, 2 veces. Hacemos una gloria en danza. Lazadas. 3, 4. Media batalla. Giro, reverencia y presento. Ok, esta sería la rutina nueva parte. Vamos a ver la siguiente. La siguiente rutina se llama abriendo puertas. Esta la encontramos en Isaías 26:2. Vamos a ejecutarla de frente y luego de espaldas. Esta sería la rutina de frente. Ahora vamos a practicar la de espaldas. Vamos a retroceder un poquito. Vamos a hacer este movimiento con los pies. Iniciamos con derecho, salto, izquierdo, salto y el pie derecho quedó arriba. Este va a poner el pie atrás y lo hacemos 1, 2. Una vez más. 1, 2, 3, 4. Noten que para adelante iniciamos con el derecho y vamos con 2 saltitos y nos devolvemos con arrastros, siempre arrastrando el pie izquierdo. El derecho es el que nos impulsa. Una vez más. 1, 2, arrastro, arrastro. Nuestras manos, cuando vamos hacia el frente, van de afuera hacia adentro. Vamos aquí, avivando. Y cuando vamos para atrás, sacamos de adentro hacia afuera. Entonces vamos a practicarlo. Iniciamos con el derecho. 1, 2, arrastro, arrastro. Una vez más. 1, 2, arrastro, arrastro. ¿Ok? Después de estos arrastros, vamos a hacer un Gemini derecho y un Gemini izquierdo con un movimiento gloria. Entonces, iniciamos a la derecha. Gemini, gloria, Gemini, gloria. Estos Gemini van con saltito. ¿Ok? Mientras hacemos el Gemini, vamos haciendo el gloria. Gemini, gloria, Gemini, gloria. Noten que siempre mis manos se están moviendo, nunca está este brazo caído estático. Si este brazo no está teniendo una utilidad como un movimiento, se mantiene firme al nivel del hombro. Vamos a repetir hasta ahí. 1, 2, arrastro, arrastro. Gemini, gloria, Gemini, gloria. Aquí hacemos un balanceo a la derecha y un balanceo a la izquierda. Quedamos preparados para hacer un giro maque. El giro maque, estamos acá, es como un avioncito. Pasa la mano derecha y voy subiendo a la izquierda, como un avioncito. ¿Ok? Después de que hacemos el giro maque, regresamos al frente, vamos a cruzar nuestros brazos y abrir. La rutina se llama abriendo puertas. Entonces estamos abriendo, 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 regreso y terminamos aquí. Vamos a repetir toda la rutina. 1, 2, arrastro, arrastro. Gemini, gloria, Gemini, gloria. Balanceo, balanceo, giro, maque, abro, cierro, abro, cierro, abro, cierro y quedamos aquí, presentamos. Una vez más, vamos al frente, iniciando con el pie derecho. 1, 2, 3, 4, Gemini, gloria, Gemini, gloria.
balanceo, balanceo, giro, marque. Abro, cierro, abro, cierro, abro, cierro y presento. ¿Ok? Cuando yo abro hacia el frente, cuando voy girando mi cuerpo, mis manos van cerrando. Al llegar a la parte de atrás, abro nuevamente y mi pie derecho pasa de lugar, ya que mis pies se están moviendo. Cierro, giro y el pie derecho siempre pasa al frente. ¿Notan el movimiento? Pie derecho al frente, abro, cierro. Pie derecho al frente, abro, cierro. Pie derecho al frente, regresa y terminamos. La última vez, vamos a repetirla. 1, 2, arrastro, arrastro. Gemini, gloria, Gemini, gloria. Balanceo, balanceo, giro, marco. Abro, cierro, abro, cierro, abro, cierro y extiendo. Quedamos aquí con los brazos extendidos hacia el cielo y nuestra mirada siempre hacia el cielo. Vamos a ver la siguiente rutina. La siguiente rutina se llama unción profética, que la vamos a encontrar en Ezequiel 37, 1, 2. Vamos a ejecutarla de frente. Esta sería la rutina. Vamos a verla de espaldas. Iniciamos, tomamos espacio porque vamos hacia la derecha avanzando 3 tiempos. Mientras mis manos están en esta posición. El tamiz lo tenemos en esta posición en nuestras manos. Vamos a hacer este movimiento. 1, 2, 3. Vamos 3 espacios hacia la derecha. En 1, 2, 3. Después del tercero, vamos a girar saltando hacia la izquierda con un movimiento gloria. Vamos, salto y me devuelvo saltando. Después caemos al frente con un cheque hacia el frente y nuestras manos hacen este movimiento de querubín. Aquí al frente y vamos a girar haciendo movimientos de gloria. 1, 2 y al llegar al frente mis manos van a hacer este movimiento, es un movimiento de proclamación. El movimiento sale de la boca, estamos proclamando. Vamos a hacer 2 proclamas al frente, 1, 2 y retrocedemos con una reverencia. La reverencia siempre es bajo y subo brazos y nuestra cabeza tiene que inclinarse. Tenemos que hacer una reverencia. Vamos una vez más. 1, 2, 3, salto, salto, yetesía, abro, 1, 2, 1, 2, retrocedo con reverencia. Una vez más, vean que el movimiento de las cintas, ¿cómo se hacen? Según lo vimos en la enseñanza, la cinta representaba el mover del Espíritu Santo. Entonces no vamos a hacer movimientos bruscos ni haciendo así. Tenemos que tratar que nuestros movimientos, a pesar de que la danza vaya rápida, se vean las cintas con un movimiento delicado. ¿Ok? Vamos nuevamente. 1, 2, 3. Salto, salto. Yetesía. 1, 2, 1, 2 y retrocedo con reverencia. Una vez más, iniciamos. 1, 2, 3.
salto. Vean mi brazo izquierdo donde se mantiene. Abro. 1, 2, 1, 2, reverencia. Cuando estamos así, mi brazo por lo general se mantiene con la palma hacia arriba. Depende del movimiento, es cuando lo giramos. Una vez más. 1, 2, 3. Salto, vean que mi brazo, palmas hacia abajo. Salto, palmas hacia abajo. Chequecilla. 1, 2, 1, 2. Y retrocedo con una reverencia. Esta sería la rutina unción profética. La siguiente rutina se llama Buenas Nuevas y la encontramos en Isaías 61, 1. La rutina básica. Esta sería la rutina Buenas Nuevas. Vamos a la práctica de espaldas. Okay. Vamos a iniciar haciendo 4 proclamas. Recuerden que las proclamas salen de nuestra boca. Con los brazos alternados. Vamos a hacer 4 proclamas a los 4 puntos cardinales de la tierra. Vamos. 1, 2, 3, 4. Vamos marcando con el pie derecho siempre. 1, 2, 3, 4. Al llegar al frente hacemos 1, 2. Hacemos estos 2 saltos mientras sacudimos con fuerza los brazos y los subimos. Marco primero derecho, izquierdo y vamos con el salto 1, 2. Ven que queda el pie derecho elevado. Hacemos un Yemenai para hacer 2 saltos hacia la izquierda. Hacemos 1, 2, Yemenai con gloria. Y saltamos en 2 tiempos hacia la derecha. 1, 2. El pie izquierdo siempre se va al lado. Hacemos 1, 2. Esto lo podemos hacer con salto gacela o un salto pequeñito, siempre tirando el izquierdo. O como ustedes gusten, pueden marcar un paseo abierto y tirando el pie hacia el lado. Ya eso queda a criterio de ustedes como quieran ejecutar. Vamos a hacerlo sencillo con los 2 saltitos. Vamos, 1, 2. Vamos a saltar girando hacia la izquierda. Salto con gloria. Mis manos quedan hacia el lado izquierdo con el impulso del giro. Y aquí yo saco por debajo, hago un demi-plie y quedamos aquí con mi mano izquierda y mano derecha apuntando al cielo y la mirada hacia el cielo. Vamos una vez más desde el inicio. Vamos. 1, 2, 3, 4. Estamos proclamando las buenas nuevas. 1, 2. Yemenai, traemos esa gloria. 1, 2. Giro. Una vez más. 1, 2, 3, 4. Salto, salto. Yemenai, gloria. 1, 2, salto, una última vez, 1, 2, 3, 4, salto, salto, Yemenai, gloria, 1, 2, salto y entrega. Quedamos aquí. Esta sería la rutina Buenas Nuevas. La siguiente rutina se llama Rey de Gloria. La encontramos en el Salmo 21:10. Vamos a verla de frente.
esta sería de frente. Vamos a ver la de espaldas. Iniciamos con una gloria cruzada vamos a hacer diagonales, vamos a pintar diagonales. Iniciamos primero arriba con una gloria cruzada, abajo, arriba y abajo. Cuando hago este movimiento, pie izquierdo en punta, hago un demi-plie, 1, 2, marco abajo, hago y marco acá. Ven que cada vez que paso mi cuerpo del lugar, tengo que hacer un demi-plie y estiro. Vamos, cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro. Quedé con el tamiz a la derecha aquí abajo. El impulso me da para hacer 2 glorias en danza. 1, 2. En la segunda me preparo para hacer un giro maqui y me devuelvo con un giro maqui. ¿Ok? Una vez más. Cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro. Gloria en danza. 1, 2, giro maqui y giro maqui. Una vez más. Perdón, era arriba, cruzo, abro, cruzo, abro, cruzo, abro y cruzo, abro. Gloria en danza. Giro maqui y me devuelvo con giro maqui. Una vez más, arriba. Gloria en danza. Una vez más. Cruzo, abro, gloria en danza, gloria en danza, giro maqui y giro maqui. La última vez, cruzo, abro, recordemos siempre el movimiento que sea delicado de las cintas del tamiz. Que el movimiento sea rápido no quiere decir que el movimiento del tamiz no tenga la elegancia. Con estas 7 rutinas que acabamos de ver, vamos a practicarlas en una canción que se llama Con gritos de júbilo. Vamos a practicar con la rutina Exaltación, Nube de Gloria, Nuevo Pacto, Unción Profética, Buenas Nuevas y Rey de Gloria. Vamos a la práctica. Gloria cantar, adorar a Jehová, yo entraré en sus atrios con acción de gracia. Te adoramos, Señor. Gloria a cantar.